illallah, la ilaha illallah. Illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Samoghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ ghu-lagghu neng akhèr omor, èghellâ' nyabâ sè terakhir, mandhâr èparèngana bisa maos, èpamaos kalèma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin, Allahumma amin. Dhâbuna Rasulullah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Pasèra orèng sè bâdâ panèka dhâddhi terakhir dhâbuna orèng panèka, ponapa kalèma la ilaha illallah, maka orèng panèka pastè maso' sowarghâ. Allahumma ij'alna minhum, amin, Allahumma amin. Mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ èparèngana dhâddhi orèng Islam sè bhâghus pongkasan. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya wad din. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Sabellunna, bhâdhân kaulâ mator sakalangkong sè sanget dâ' salèrana Kèyaè Akhina, Kèyaè Farid Sulki, sè ampon morok ghi' bhuru. Alhamdulillah, cè' sakalangkong bhâdhân kaulâ panèka sakonè' bânnya' ampon ngorangè dâ' ka tugas bhâdhân kaulâ. Dan kaulâ, insyaallah, namong sakadâr nambâi. Èngghi. Alhamdulillah, sè palèng cè' sakalangkongnga polè, bhuru aroko' jhâ' tobuk, alhamdulillah. Para rabu sadhâjâ sè sami monjhâr, hadirin hadirat sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân samoghâ sadhâjâna èmolja'aghina sareng Ghustè Allah. Para tamoy undangan, wabil akhas para kèyaè sè sadhâjâna, ka'dinto bânnya' para kèyaè, famili-famili bhâdhân kaulâ, bân pasèra ustad sè ghâri' ghuru Kèyaè Jamaluddin, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân Sohibul Hajat, Bapak Misruji sakalowarga, bân pasèra kabisana. Kaulâ tanya bhuru bisana mangkat apolong. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân samoghâ sadhâjâna èmolja'aghi sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè sami monjhâ, langsung saos, tinggal mantan panèka saompamana ta' kalowar polè la anapa, nèser, la malem pon pas kancèngè abâ'. Ta' osa kalowar polè, nèser. Ghi' mon ghi' bâdâ kalambhina. Tello' ta' kèra nyèwa. Para rabu sadhâjâ sè samè molja, dhâbuwân nèka sè ka'dimma è malem mangkèn ka'dinto termasuk walimah tasyakkuran akdun nikah, tasyakkuran akad nikah sè ampon èakad, sè lastarè èakad. Satengnga ulama panèka arumusaghi dhâbuwân nèka sè ka'dimma lafal nèka panèka dhâddhi dhâri empat kata. Non, kaf, alif, ha. Ka'dinto satengnga ulama merumuskan ponapa sè terkandung dhâri non neng lafal nèka, èngghi panèka non nikmah. Èpondhut dhâri nikmah. Sè ka'dimma parkabinan panèka mènangka nikmat dhâri Ghustè Allah, kasennengngan dhâri Ghustè Allah sè èparèngaghi dâ' ka orèng sè anèka. Samoghâ'â mantan sè kaduwâ panèka, lebbi-lebbi mantan sè laju panèka, samoghâ'â èparèngana asokkor dâ' ponapa kasennengngan nikmat sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah, bân èparèng sabbhâr dâ' ka parcobâ'ân sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah. Mandhâr ta' teppa'a dâ' kata nikmah. Kop, nikmah, nikmah panèka sèksaan. Naudzubillah. Dhâbuna Kè Farid nèka ampon èterrangaghi sèksaan dhunnya pon. Mandhâr enga'. Jhârèng ta' osa ghântèya atoro', ghân enga'. Jhârèng bâdâ orèng panèka sè atoro'a kèng ta' enga'. Mandhâr enga', mandhâr ta' kaloppa'a. Mandhâr dhâddhiyâ orèng sè bhâghus ka lakèna, bân mandhâr sè lakè' mandhâr dhâddhiyâ sè pèlak ka binèna. Ma'lè, ponapa dhâddhi mu'asyarah bil ma'ruf. Amin, Allahumma amin. Sè nomer duwâ', kata dhâri nèka èngghi panèka kaf, karomah, kamoljâ'ân, molja. Orèng akabin alakè abinè bân kamolja. Panèka orèng sè pasèra Pak Suji panèka sè lowar biaya ponapa kabbhi monjhâ ma' aè sabâdhân panèka ta' rèng-orèng polana amoljâ'aghi ana' polana terro oca'. Naudzubillah, jhâ' sè ta' terro oca', ghi' ta' kèra kan sapanèka. Panèka karomah, kamoljâ'ân dhâri Ghustè Allah. Abhâreng abinèyan rèng alakèya panèka mennang saparo. Ta' osa ghân ponapa, ta' osa ghân akad, ta' osa ghân pabintu. Orèng lakè binè panèka. Ghân ghellâ' bi' emma', na' kakè palakèna. Co' kakè palakèna. Iyâ, Ma'. Abu apa rèya, Ma'? Mara, na' kakè apa sè èpènta'a? Èngghi. Mènta panèka, apa ètekka panèka? Adhu, jhâ' sè kata ta' abinèya, ta' alakè, ta' kèra bhunten. Dhâddhi, dhân-ngodâdhân panèka, mon lo-tello, dhuli mènta abinèya, Ma'. Dhuli mènta. Saompamana terro, rèng dhân-ngodâ samangkèn, samangkèn, terro sepèda. Ta' dhing-mellèyaghi, Ma'. Lepas ngoca', "Engko' abinèya, Ma', kor mellèyaghi sepèda." Mellèyaghi. Panèka. Èngghi. Kèng, perlu digarisbawahi, abinè panèka bânnè maènan. Dhâbuna Kè Farid sabellunna bânnè jhâ' toro' kalaban maènan. Katangghunna rajâ orèng alakè orèng abinè panèka lebbi-lebbi sè lakè. Bhâghellâ' Narèma parè' sè èpakè pas binè. Sè palèng rajâ katangghungan neng orèng lakè'. Sapanèka. Rèng binè' bâdâ lako, ghi' la endâ' panèka, asadhiyâ onto' paraddhin ka lakè, cokop panèka. Atoro' ponapa sè èpakon lakèna salagina ta' ghârâ' ka Allah, ampon la toro'. Abâ mon sè lakè' cè' towa, jhâ' terro entar nyabbhu. Ghi' nabhungè monè panèka. Ngangghuy panèka ghi' wâjibhâ sè lakè'. Sè binè' neng-enneng. Iyâ nolongè rèng binè' ka karèpotta sè lakè', ma'lè dhâddhi tambâna ghânjhârân, ma'lè sajjhâ patèngghi dârâjhât ko'-engko' neng sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Pas polè, dhâbuwân dhâri nèka, ponapa? Alif. Amanah. Amanah. Èparèngè tèp-tètèp, èkaparcajâi sareng Ghustè Allah, sè ka'dimma kapan orèng lakè', orèng binè' kapan la akobindu, panèka katangghungnga pon aobâ, pon laèn dhâri ghi' ngodâna. Kapan la akobindu. Sè binè' kapan la andi' lakè, sè lakè' kapan la andi' binè, panèka ampon la èparèngè amanah sareng Ghustè Allah, èkaparcajâi, èparèngè tèp-tètèp. Sè ka'dimma èpakon samporna'aghi amanah panèka, ma'lè ghu'-lagghu' ta' ètuntut neng è ajunanna Ghustè Allah. Sè lakè' kodhu pèla' ka sè binè', sè binè' kodhu hormat ka sè lakè'. Mapan panèka. Mandhâr sapanèka sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Bâdâ ulama sè adhâbuwâghi ulfah, ulfah, kaakoran antarana orèng lakè' binè'. Sè ka'dimma partama taknal, kapan la akal bhâkal, kapan la akabin, pas taknal, pas dhâddhi orèng lakè' binè'. Samoghâ'â mantan sè kaduwâ panèka mandhâr dhuliyâ andi' katoronan sholihin, sholihat. Amin, Allahumma amin. Ghi' panèka rajâ katangghungnga, amanah rajâ katangghungnga. Rèng lakè' panèka lebbi-lebbi. Dhâddhi ghellâ' ponapa'an sè èdhâbuwâghi, rèng binè' kodhu sapanèka, èajhâk tèdung kodhu ghellem kodhu sapanèka. Allah Ta'ala adhâbuwâghi è Al-Qur'an, "Wa lahunna mithlu alladzi 'alaihinna bil ma'ruf." Jib-wâjibhân sè wâjib ka rèng binè' panèka ka rèng lakè' padâ. Rèng binè' kodhu paraddhin onto' sè lakè'. Dhâbuna Ibnu Abbas, ma'nana ayat panèka, "Inni uhibbu an atazayyana limra'ati kama tatazayyanu li." Dhâbuna Ibnu Abbas, "Engko' senneng adhândhân onto' tang binè', padâna bân tang binè' senneng adhândhân onto' sèngko'." Dhâbuna Ibnu Abbas. Ma'nana ayat panèka, artèna sadhâjâ ponapa sè wâjib ka rèng binè', panèka rèng lakè' padâ. Sè binè' èajhâk ghellâ', èajhâk tèdung, kodhu ghellem makè lesso. Èngghi, bâdâ ka'dhissa' hadis, "Walau 'ala dhahri kitabin," makè èajhâk para-para lambâ' tengnga onta, èajhâk tèdung, kodhu ghellem. Manabi samangkèn motor, numpak motor, yâ, Èkèn ta' bârâs, rèng pas tèdung neng attas motor lagi binè. Panèka upama sapanèka. Dârina rajâ jib-wâjibna orèng lakè' binè. Rèng lakè' padâ, makè ponapa lesso, padâ mon sè binè' ngajhâk kodhu padâ kodhu ghellem. Padâ kodhu ghellem, padâ ancaman sapanèka. Pas polè rumusân Matènes katèmbhâng bi' abâ' kita alakè, kita abinè. Allahumma sholli ala Muhammad. Panèka hikmah. Patènes. Kandhâ bhârâng panèka èkalako orèng dhâ-ngodhâ, ra'-cora' ta' apa-apa jhebbhina, tapè kapan èkalako orèng abinè, abinè panèka ta' lèbur jhebbhina. Lha panèka, orèng alakè orèng abinè panèka soro patènes. Karana panèka ampon ngadhep, ampon. "Falyattaqillaha fin nisfil baqi," dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Panèka ampon la korang saparo. Jhâlâni kalabân ponapa? Takwa dâ' Ghustè Allah, abâ' ghi' ponapa? Alakonè parènta, ajhâuwi larangan. Artèna patènes, dhâddhi orèng towa panèka patènes. Orèng panèka tarètan manabi tènes. Ponapa polè sè ngodâ'â, makè sè towa'a todus, kan sapanèka. Orèng panèka manabi tènes. Dâremma èngghi tatakrama ngormat ka sè towa'a, ponapa nèser ka sè ngodâ'â panèka tatakrama. Para rabu sadhâjâ sè samè molja, hadirin hadirat, kèrana è dhâlem ponapa tentang nikah ghi' bhuru, mandhâr sadhâjâna, mandhâr amanfaata, mandhâr ènga'a, mandhâr cekka'a dâ' kabâdâ'ân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, mandhâr ètoro'a. Ponapa sè bhendher sè kodhu toro', ponapa sè sala sè kodhu jhâ' kalako. Mandhâr, amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè samè molja, è dhâlem ponapa "Falyattaqillaha fin nisfil baqi." Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu neng hadis, "Idza tazawwajal 'abdu faqad istakmala nisfa dinihi, falyattaqillaha fin nisfil baqi." Orèng panèka manabi la anikah, panèka ampon la nyampornaaghi saparo aghâma. Artèna jhâ' sakèng orèng ajhâlân la ollè saparo. Ghân kobinto nèka la ollè saparo. Artèna jhâ' sakèng orèng ka sowarghâ jhâ' pon empa' ka bâlingghâ. La karè nèka jhâlân kalabân, "Falyattaqillaha fin nisfil baqi." La panèka sè palarang. Panèka sè palarang. È dhâlem sè lakè' apolong sè binè', è dhâlem sè binè' abhânteng apolong bi' sè lakè', panèka sè palarang. Lebbi-lebbi bi' tatangghâ. Sè ka'dimma tatangghâ nèka padâ Islamma, palèng kodhu akor, akor. Kunci panèka, orèng tatangghâ panèka, tatangghâ panèka kodhu akor. Ètemmo tatangghâ panèka bhâghus beccè'. Panèka tanya'aghi tatangghâ, jhâ' tanya'aghi ka orèng, bhâghus napa bhunten, jhâ' tanya'aghi ka orèng, kabâli tanya'aghi ka tatangghâ. Saompama, Tè Misruji panèka bhâghussa ka tatangghâ. Bisa tanya Tè Misruji, atanya ka tatangghâ panèka, sè èpèkkèr roman panèka. Manabi nyamana tatangghâ bhâghus, panèka ampon 100% bhâghus. Mandhâr bhâghus sadhâjâ, amin, Allahumma amin. Akor sadhâjâ. Sè èkalabân silaturahim. Artèna, orèng panèka, orèng odi' panèka kodhu akor. Ponapa? È dhâlem tatangghâ panèka kodhu silaturahim, nyambhung bhâlâ. Sè kocè' nyambhung bhâlâ panèka bânnè bhâlâ, bisa bhâlâ sè semma', bhâlâ sè la akor, bhâlâ sè ampon, ampon la nyaman, la tadâ' nyampa akor, panèka nyaman mukafi, hadis mukafi panèka. Sè kocè'è al-wasil, orèng sè nyambhung orèng sè mèngghâ'. Artèna bâdâ tatangghâ ta' akor ka sampèyan, bâdâ tatangghâ ta' nyapa ka sampèyan. La panèka sampèyan èntar ka adâ', bhâghus orèng sè nyatana adâ' panèka akor. Akor panèka ghunjurna rajâ. Èngghi bahaya jhughân. Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è bâktona asyiyyata Arafah, dhâri sorèna Arafah, kan mon wukuf è Arafah marè dhuhur, la panèka dhâri sorèna Arafah, kan Ghustè Rasulullah akhotbah, apidato dâri mangkèn. La panèka Rasulullah adhâbu, "Sapa neng è arè satèya, Ghustè Allah nyapora dâ' ka sadhâjâna orèng-orèng sè bâdâ è Arafah. Mara sadhâjâna padâ salèng nyapora, jhâ' sampè' bâdâ sè peggel, jhâ' sampè' bâdâ sè neng-ngonèng ghâghâlâ." Apa-napa panèka polana, dhâbuna Rasulullah, rahmatta Ghustè Allah panèka ètoronnaghi dâ' ka tempat panèka, majlis akadhika panèka, rahmat ètoronnaghi, ta' mana pasèra. Pokokna apolong ka tempat panèka. Sè asajjhâ apolong ngèdingngaghi pangajiyân, sè ta' asajjhâ, iyâ, angghep rèpot jhuwâ. Bu asajjhâ ngèdingngaghi pangajiyân bisa. Ghun nyongngo' akasa. Kèng abâ' polana apolong, ghi' pas ngèding. La panèka dhâbuna Ghustè Nabbhi panèka mèlo dâ' ka rahmat. Mèlo dâ' ka rahmat. Kecuali neng è tempat panèka bâdâ orèng sè ta' akor. Dhâ' panèka buru. Rahmat sè ètoronnaghi panèka buru. La panèka è bâkto panèka Rasulullah asyiyyata Arafah, apidato panèka, pas bâdâ orèng lakè' neng è dhu-paddhu jâgâ. Artèna jhâ' sennengnga panèka nyèngghâ. Terros, marè panèka, sarèjjhâ' terro dâteng polè. Dhâddhi, Rasulullah èpanggil rèng lakè' panèka. Panggil. "Kè, kakè ghi' buru ko' parappa'na akhotbah, kakè kalowar ka dinna'. Apa, Kè, kakè pas kalowar?" Saka'dinto, Rasul, ajunan ghi' buru adhâbu, Ghustè Allah buru sè noronnaghi rahmat mon è tempat panèka bâdâ sè ta' akor. Mangkana, Rasul, dhân ghulâ parappa'na panèka, parappa'na samangkèn panèka ghellâ'. Panèka ghulâ ta' akor bi' dhân ghulâ khola. Khola panèka majhâdhi bi' dhâri embu'. Ghulâ ta' akor parappa'na sokang bi' dhân ghulâ. Dhâddhi ghulâ ghi' buru sè jâgâ ka'dissa' kèng entar asapora ka bi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghulâ asapora ka bi', tako' asabâ' dhân ghulâ ta' asapora ka bi', bi' ta' nyapora ka dhân ghulâ, panèka dhâddhi sabâb buru katoron rahmat sapanèka. Dhâddhi, bi' Rasulullah dhâbui, "Ahsanta. Alhamdulillah. Iyâ, bhâghus, bhâghus. Iyâ, bhâghus." Tèjhâ berarti maso'. Tang khotbah, tang ghun-ghudhân, buru maso'. Dhâddhi, panèka. Mandhâr disapanapa, ghâmpao buru. Mandhâr dhâddhi orèng sè akor sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. Para sè alowasi ghellâ', manabi sampèyan pèlak ka tatangghâ, tatangghâ pèlak ka sampèyan, panèka ampon la karowan. Seharusnya, "Idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha." Dan hadis panèka sè èkoca' bil mukafi. Panèka kèng balas jasa, sèttong bhâghus, abâ' bhâghus. Sè èkoca' al-wasil, panèka orèng sè nyambhung, orèng sè megghâ', orèng sè ta' nyapa, sapa, orèng sè ta' èntarè saporana tè, saporana bi'. Lebbi-lebbi ka ma'-emma', ka ma'-embu' ghi' sènga'-sènga'. Ma'-embu' panèka dhâddhi sowarghâna sampèyan. Sè lebbi polè ghuru. Ghuru, sènga' jhâ' sampè' andi' atè ngrèsngès ka ghuru panèka ghi'. Èlang sampèyan, èlang amal sampèyan, èlang. Orèng towa sè ka'dimma dhusa sè tadâ' tobhâddhâ panèka langka dhusa ka ghuru, dhusa ka orèng seppo. Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ, dhuli mènta sapora. Dhuli mènta sapora, mon ghi' bâdâ. Saompamana tadâ', ma'-embu' tadâ', abâ' langka lambâ', panèka nyo'onnaghi sapora. Dhâbuna pasèra, sahabat Usaid As-Sa'idi, panèka akhir wafat minal Ansor, sahabat Usaid As-Sa'idi panèka, la panèka mator ka Rasulullah, "Rasulullah, bâ' bâdâ'â rèng-karènna kabhâghusân pangabhâktè sè bisa èbhâktèyaghi ka rèng towa duwâ', sè ka'dimma orèng towa duwâ' panèka ampon sèdhâ, bâ' bisa. Artèna bâ' ghi' bisa dhâddhi abhâktè ka orèng towa duwâ'." Rasulullah ajâwâb, "Iyâ, bâdâ." Ponapa? È antarana istighfar, nyo'onnaghi saporana ma'-embu'. Dhâddhi sampèyan sè lambâ' ghi' odi' abâ' bângal ma'-embu'. Panèka sampèyan bân palèng bâjâ, saongghuna sampèyan du'aaghi ma'-embu'. Maca, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ma'-embu' madhâbi sapora ka sapanèka. Lha panèka, nèka sè ètamperraghi bân para bâlâ lèma kalè. Orèng maca, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira," lèma kalè, panèka ampon ècatet abhâktè ka orèng towa duwâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ampon la mènnoè kahak-hakna orèng towa duwâ'. Pas, ponapa? "Wa infadzi wasiyatihima," alastarèyaghi wasiyadda. Artèna, ponapa sè èkalèburi orèng seppo duwâ', ghi' kabhâghusân, ghi. Yâ, saompamana orèng towa duwâ' nalèka jhubâ', ghi' ta' terrossaghi. Malè ta' ngèrèmmaghi sèksaan ka orèng towa duwâ'. Ponapa kabhâghusân? Nyambhung bhâlâ, nyambhung kaguruwân, amolja'aghi ghuru, kanca sè dhâri orèng towa duwâ', kancana orèng towa duwâ', ghuruna orèng towa duwâ'. Lha, panèka tamaso' rèng-karèng sè bisa èbhâktèyaghi na' poto dâ' ka rèng towa sè ampon nangghâl omor. Dhâddhi, penting silaturahim panèka penting. Orèng ampon pegghâ' ka sampèyan, saompama, samangkèn la zamanna terater, èngghi, terater, bâdâ bhâreng-bhâreng. Sampèyan saompama. Sè jhubâ'na terater, sè jhi tèmor, sampèyan jhi tèmor, ta' èyaterrè kadhibi'. Ta' èyaterrè kadhibi'. Alasanna napa, Bân? Alasan sè jhubâ'na tako' sampèyan. Lha, panèka sampèyan mottro ollè ghânjhârân silaturahim, ollè ghânjhârân sè rajâ dâri Ghustè Allah. Panèka sampèyan nyambhung makè bhâlâ sè jhubâ'na panèka ta' bhâghus sampèyan, ta' ihsan, ta' ihsan. Sampèyan pagghun ta' ihsan ka pèla', artèna dâremma? Yâ makè ta' èyaterrè sampèyan, sampèyan pagghun terater. Saompamana sampèyan mon andi' jhâng-onjhâng rasul, mon ta' èonjhâng, tinggal sampèyan onjhâng. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ka'dimma, silaturahim panèka dhâbuna Rasulullah sèttong palanjhâng omor. Sampèyan terro lanjhâng omor, èngghi? Lanjhâng omor. Lanjhâng omor panèka barokah. Omorra barokah. È ka'dissa' ulama, ikhtilaf ulama, bâdâ sè adhâbuwâghi, ka'dissa' yunsa'u fi umri. Omorra ètunda, èpalanjhâng omor. Dhâbuna ulama, ala haqiqatihi. La karana omor la karana abit. Sapanèka, abit sè ngartèya. Ulama sèttong adhâbuwâghi, sè èmaksod lanjhâng omor nèka, è dhâlem omorra salalu èkalakowaghi kalakowan sè bhâghus abhâktè dâ' Ghustè Allah, meskipun omor sakejjhâ', sapanèka. Meskipun omor sakejjhâ' panèka anyama lanjhâng omor, asabâb nyambhung sanga' rakat, abâ' kalakowan panèka kalakowan ghânjhârân terros, sapanèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa yuzadu fi rizqihi. Terro rè ghuru. Mon lanjhâng omor ta' patè terro. Sè ca'na ghuru. Yâ, ta' matè, ta' matè. Wa yuzadu fi, pira? Wa yuzadu fi rizqihi. Èpasoghi, èpasoghi rejhekkèna, ètambâi rejhekkèna. Artèna orèng nyambhung bhâdhân nèka èkasoghi. Èngghi kan terrang, orèng panèka manabi ta' akor satatangghâ'ân, sabhâlâ'ân. Para ollè ngako, neng odi' rèya ta' kennal, nèka. Apolong, jhâ' la abhânta akor, ta' kennal. Abhânta bi' sèttongnga, ta' akor. Ghi panèka. Dhâddhi sampèyan ma'lè, ponapa, èkalancar, èparèngè soghi, panèka paakor sabhâlâ'ân, satarètanan, sapanèka. Satarètanan sènga', panèka mesra. Lanjhâng omor. Èkasoghi. Para rabu sadhâjâ sè sami molja, kaulâ tèngghâl bâkal ta' patè bit-abit. Panèka, ghi mon panèka sè èdingngaghi, bân èngghi ka sapanèka. Jhâreng panèka molè marèna amat bâkal. Ghi kaulâ panèka, ghi ghu-ongghuwân marèna. Bâdâ sè lebbi penting polè. Mantan nèka, mantan nèka, makè la pas lakona matèdung, mon è lowar bânnya' orèng panèka, lebbi-lebbi ghi' pangajiân nèka, yâ, tettep kasandhâ dhibi'. Yâ, odi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi acara mantan nèka padâ bi' imtihan ka'issa. Mon imtihan ka'issa, jhâ' bit-abit, nè'-kènè' sè bhunta hadiah, tako' buru tèdung. Padâ kèya mantan nèka, jhâ' bit-abit acara. Ma'lè sè lakè', mantan lakè' jhâ' nyocol sè binè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr ka lakè'a sè lakè', sè binè' mandhâr ka binè'a. Mandhâr dhuli-dhuliyaghi panèka. Ghi' dimasuki panèka du'aaghi mandhâr salamet lakon panèka. Kaulâ terakhir acarèta tentang silaturahim bân napa, garis miring, qati'ur rahim, orèng pedhât satarana. Ka'dissa' ècarèta'aghi bâdâ orèng lakè' èngkar. Orèng lakè' panèka asalla dhâri ahli Khurasan. Dhâri naghârâ Khurasan, orèng lakè' panèka hijrah neng è Mekkah. Amukim, sè anu, amukim neng è Mekkah. Bi' kalowarga Nabbhi neng è Mekkah, orèng lakè'. Orèng lakè' panèka wa kana rajulan shalihan. Orèng lakè' panèka bhâghus jujur. Bhâghus jujur. Pendata bhâghus jujur. Artèna sè mangkèn bâdâ orèng è lowar abinè ka buru. Panèka, yâ. 10.000 dinar. Apa bânnya'? Dinar panèka sama dengan 4 gram lebbi. Ghi 4 gram setengah, 4 gram lebbi. Dinar sadinar. Berarti panèka pèssè 4 gram, arghâna emmas 4 gram setengah kalè 10.000. Ta' tao sè ngètong, rè. Bânnya' panèka. Èpatoro' ka sèttong orèng lakè' sè jujur panèka. Sè asal-asalan rosak. Nah, terros Terros orèng nèka, orèng sè èpatoro'è nèka, orèng lakè' sè soleh sè jujur nèka, matè. Dhâddhi nèng è Mekkah nèka coma ana'-ana' bi' binè. Kan pendatang. Kapala orèng ibu sè matoro' pèssè 10.000 dinar panèka dâteng. Mangkèn pas orèng panèka sè èpatoro'è pèssè, la temmo matè. Nah, kan rèpot. Dhinèng ka'issa, kancana hokom ka'issa, orèng padâ matoro'è. Sè matoro' sè èpatoro'è kodhu amanah. Ètolèsè pasèra, tako' tadâ' omor panèka, kakè paghi omor dhâri orèng matoro'. Tolès sampèyan, tako' sampèyan matè, kabâlâ sè bâdâ è ghimmas. Ah, terros kulkas, matè orèng sè matoro'è panèka, bingung. Orèng sè matoro'è, abis pèssè bânnya', ayat bânnya' panèka. Ayat bânnya'. La, panèka, ètanya'aghi ka binè, "Bu, bâ' bâdâ'â ka'towa ka kakè abâli tao jhâ' bâdâ rèng matoro' pèssè 10.000 dinar?" "Adâ', Lè'. Kana' ana'na pamolong kabbhi tadâ', Lè'. Adâ' rèng matoro'. Apa? Tadâ' emma'na abâlâ." Maka emma'na matè. Ponapa sè terjadi? Orèng panèka pas entar ka fuqaha Mekkah. Orèng lakè' panèka entar ka ulama Mekkah, ulama-ulama sè bâdâ è Mekkah setempat. È Mekkah nèka. Jhâreng dhâri naghârâ Khurasan, orèng sè matè panèka neng-enneng è Mekkah. La panèka kadhi ponapa panèka, Kèyaè? Dhâddhi panèka hikmah dhâri panèka, bhârâng mon akaèdhân hokom panèka langsung terjun ka kèyaè, ghi. Lebbi-lebbi neng masalah nikah, ponapa. Entar ka kèyaè, sapanèka. La, panèka entar, bâdâ fuqaha, apolong lebbi. Kaulâ mènta apotos, Kèyaè. Pèssè kaulâ panèka, apa pèssè bânnya' panèka, nèka ètèngngaghi ka kalowarga tadâ' sè onèng. Terros, panèka apolong kabbhi sadhâjâ ulama, ka pas adhâbu, "Dâ' iyâ rèng lakè', lu, arèya orèng sè matè rèya terkenal, ponapa? Terkenal, bu, terkenal jujur, terkenal soleh, jujur." Dan sadhâjâna ulama ka, "Narju an yakuna min ahli jannah." Ya, artèna orèng lakè' sè matè andi' arghâ rajâ dhâddhi ahli sowarghâ. Karna jujur, orèng bhâghus. La nyaksè'è kabbhi orèng Mekkah jhâ' orèng jujur. Terros, dâ' iyâ, kakè rèya tengnga malem entar ka somor Zamzam, Ka. Entar ka somor Zamzam. Kakè aolobhân ka somor. Aolobhân dâlem somor. Karna nang bisa arwah ahli jannah arèya bâdâ è somor Zamzam. Bâdâ nang bisa. Dhâggi' para rèng lakè' sè matè rowa bâdâ nyambi ka olok kakè. Ampon, ghi mon samangkèn ètotop, Pak. Totop, ghulâ ta' nyopo sajhi, ta' nyopo, Pak. Lapèt kabbhi, mon apa Nisbatnya al-duha, tengnga malem katello, ibâdâ sè mon lakar orèng ahli sowarghâ. Terros. Falam yujibhu, sampè' tello kalè ta' ajâwâb. Nah, terros, entar ka ulama. Aduh, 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 makè pala, makè. Gimana kok orèng ini jhâ' sè bânnya', no? Sè bânnya'. Tadâ' kalè kabbhi tello arè. Dâlem pas fuqaha ka ulama Mekkah panèka sadhâjâ pas adhâbu kabbhi, "Inna lillah." Palang-palang. "Nakhsya an yakuna min ahlin nar." Adhu, kobâtèr, kobâtèr, mon orèng rowa tadâ' ta' nyaot, èolok neng è sumur Zamzam, kobâtèr dhâddhi sè naraka. Naudzubillah. Ponapa sarosa? Dhâddhi, bi' kèyaè Mekkah panèka kabbhi, lu' kakè entar ka nagara Yaman. È dissa bâdâ wadi, nyamana Barhut, somor, entar ka somor Barhut kakè. Neng Yaman, è dissa bâdâ somor, nyamana somor Barhut. La iyâ, kennengnganna arwah-arwah essèna rèng naraka. Ngoddi kakè entar ka dissa, mangkana la tadâ' somor Zamzam kalowar. Entar kakè ka somor Barhut. Adhu, entar ka somor Barhut. Sakalèyan, Pak. Sakalèyan sè èolok. Kè, engko', Kè. Sè nyaman. Sè mator pèssè, Kè, sabbhân. Yun. Oh, naudzubillah. Nyambit, mon nyambit. Orèng jujur, Pak. Nyambit. Iyâ, Kè, apa, Kè? Ampon. Dhâri somor Barhut panèka, dhâri dâlem. Tang pèssè, Kè, sè 10.000 dinar, Kè. Bâdâ neng è lem roma, bi' engko' èbhendhem. Kakè mènta èdhi ka tang kalowarga, bâdâ è dissa, è dissa, èkabâlâ kabbhi. Èbhendhem bi' engko', karna sèngko' ta' parcajâ ka tang ana'. Dhâddhi, bi' engko' èbhendhem. Mangkana engko' pas ngomor tadâ' ka ana'. Iyâ, dâ' iyâ la. Terros, Sè lakè' ghi' atanya, "Ma anzalaka?" Kè, kakè ta' bisa bânnè, kakè. Kasambuwâ, Abah, kasambu kok, Kè, ta' bisa bânnè, jârèya kakè orèng jujur, orèng soleh, taat ibadah, jujur, orèng kasè kabbhi. Kan ghellâ' è awal carèta, orèng lakè' sè matè nèka èkaparcajâi rèng orèng Mekkah, rèng orèng Mekkah mètèk-mètèk ka orèng lakè' panèka. Ma' bisa dhâddhi naraka, Kè? Ma' bisa dhâddhi naraka? Dulâ lakè'-lakè', engko', Kè. Iyâ, Kè, engko' la parang la. Jujur, engko' orèng taat ibadah soleh. Tapè sèngko', Kè, ada pengecualian. Engko' ghâ' sata'a. Allahumma shalli ala Muhammad. Kè, Kè, ghâ' sata'a. Engko', Kè, engko' rè kan asal dhâri naghârâ Khurasan. Dhâri naghârâ Khurasan. Lha, engko' molaè sèngko' ngallè hijrah amukim ka Mekkah, engko' ta' toman ngaènga' ka tang la-bhâlâ, tang tarètan sè dhâri naghârâ Khurasan. Calaka' ta' calaka'? Panèka. Artèna jhâ' sakèrèng ka bulu. Amukim ka Mekkah, sè Madhurâ èngaè. Tarètan namma' nambu' nopo. Èpalaon-laon dhibi'. Lha, èngghi padâ panèka. Panèka orèng lakè' jujur, èngghi, orèng lakè' sè soleh. Artèna ta' nyalèwèng è dhâlem masalah tètè, bhunten pèssè tè lowangè. Ponapa polè rèng kabhulu rèng ta' jujur. Allahumma shalli ala Muhammad. Panèka. Dhâddhi, pas orèng panèka, la marè Engko' la marè katemmo, la. Jhâ' pèssè bâdâ è dissa, bâdâ è dissa, bâdâ è dissa. Kèya ngarepot. Dhinèng ghâpanèka. Pas polè ulama ghâpanèka Al-Faqih Abu Laits radhiyallahu anhu panèka aberri' himbauan. Orèng panèka manabi sabhâlâ'ân semma', fal wajib, sè wajib èkalako panèka az-ziyarah. Entar, artèna sè samangkèn maèn. Jhâ' bârâ' jhâ' tèmor padâ. Angghep jhâ' sè samangkèn padâ Madhurâ. Andi' tarètan sapopo, amaèn tarètan. Bismillah, wassunnah. Artèna maparapan andi' rejhekkè. Bhârâ sè ta' andi' kèngèng kaadâ'. Kaluwarga sè ta' andi' kèngèng kaadâ'. Panèka entarè. Panèka anjuran. Wajib èkalako. Manabi bhârâ panèka, bisa ètarè, ghi' ètarè maèn, kèrèm sadhekka, bellè sadhekka. Mon ta' bisa ètarè, jhâu, ta' bisa ètarè, ghi' panèka bil kitabah. Artèna, ca'na samangkèn, Amaèn telepon. Nah, panèka termasuk alternatif untuk nyambung bhâlâ. Nelpon. Di Mekah, Madhurâ, sè di Jakarta, di Malaysia, nelpon. Sè di Madhurâ, bârâs kakè, iyâ. Iyâ, padâ la, bârâs. Bu, bârâs, yâ, Tè. Bârâs, yâ, Ka'. Bârâs, yâ, Tè. Sapanèka. Panèka. Mon andi' bhâlâ jhâu sè sampèyan ta' bisa untuk entar. Ampon, kèra saka'dinto bhâdhân kaulâ sè bisa manapa, mandhâr amanfaatdhâ, bhâdhân kaulâ khusus bhâdhân panjhennengngan sadhâjâ, ngghi, mandhâr amanfaatdhâ. Samoghâ papanggiyân majelis mangkèn panèka mandhâr dhâddhiyâ sè panangghâjâ. Mandhâr dhâddhiyâ èlmo sadhâjâ sè bisa dhâddhi sè panangghâjâ ghu-lagghu abâ' manabi ibunya terakhir, abâ' ètolongè sabâb barokah majelis èlmo panèka, ngajhi panèka. Mandhâr kaulâ sadhâjâna manabi matè nyaman Islam iman, maca kalèma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Dhâri bhâdhân kaulâ pribadi, nyo'on sapora sadhâjâna, manabi panèka bhender murni fadl, paparèng èlmo dhâri Ghustè Allah, manabi ponapa sala, mandhâr èsapora'a, panèka murni kabhudhuwân dhâri bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora sadhâjâ, otamana para kèyaè, bân Sohibul Hajat Pak Suji sakaluwarga, bân bhisan panèka sakaluwarga, kaulâ nyo'on sapora sè bâdâ bâtessa. Ihdinas siratal mustaqim. Tsumma salam.